Evidencia vive directo for di dem cu awe ta e dia oficial 8 di januari caminda ta cuminsa saca e kabelan awe. Awe mainta e proceso cuminsa full e personal di dem ta kina presente awe pa asina determina riba full loke ta trata e proceso cu ta bay tuma lugar 20 26 loke ta trata sacamento di kabel. Nos ta wak e parti di e trahadornan cu sinta na mesa cu e parti notarionan y nos ta wak tambe e parti dem caminda sacando e nomber na e momento aki. Como sta un rato cu señora Chiquito en corto. Señora Chiquito, bon dia, danki pa ricibi nos. Bos a cuminsa e mainta awor aki, conta nos con e proceso bay, tur e barinan ta suficiente yen awe di e caso aki? Bon dia Babo y bon dia televidente. Sigur sigur tur e e buzonnan tabata yen. Nos a haci e ventsnan, esei si no tabata hopi yen, nos a haci ventkavel Noord caba, ventkavel San Nicolas y ventkavel Oranjestad. Esun di Oranjestad ta un tiki mas yen. Eseinan nos a hasi kaba i awor nos ta bai kuminsá ofisialmente ku e kavelsnan mes di karnaval pa kada Bario di públiko. kaso. Sí. Ok. I den kaso kua interes ta mustra aña 2026 kompará ku 2025? Wèl, e ful e busonnan tur dos tabata super yen, ambos di komo Vondellaan komo di LG Smith. E busonnan ta rant rant te na e plafon di e buzon. Nos por bisa aña ki interes ta halto atrobe. E interes ta hopi halto un biaha mas. Ok, ki dia e lista ta sali ofisialmente pa e pueblo pa wak e nombernan di e hendenan? Wèl, mi no sa si nos ta bai publiká e lista ofisialmente, esei nos tin ku bai chèk esei, pero nos ta awe openbaar akinan, nos ta anunsiando e nombernan. Anto siguramente e hendenan ta bai haya un yamada di nos. Esei sí mi por garantisá. I esei ta kuminsá ki dia de kaso? Esei ta kuminsá, esei nos ta bai wak si mi tin ku bai besprek esaki ainda ku e notaris, ki dia e ta duna nos oké pa nos por kuminsá yama. Esei ke men no ta sigur ku djaluna awor ki dia 12 tur hende a wòrdu yamá òf tur hende sa kaba si nan haya un kabel? No, dus nos ta bai besprek esei even ku e notaris. I mi ta kere pa mas atardi mi lo tin un kontesta ariba esaki, presis ariba ki dia kada ken ta bai kuminsá wòrdu yamá. Señor Chiquito, danki pa ta ku nos. Na orde. Esaki ta señor Chiquito kombersando un ratu ku nos, pasobra ta trata esakamente di kabel, nos ta wak e proseso tumando lugá, notario presente, personal di den presente, i den e kaso aki nos ta wak ku e barí tambe nan ta ku falta hende pa wòrdu habrí. Kualke novedat nos lo sigui informá bo riba kualker desaroyo pasobra ta trata kabel 2026. Roderick Mickey Angela.